Алима, привет. Привет. Переведи нам следующее выражение с английского на ингушский. Be safe. Лоралуш хила. It's nonsense. Цу туралг дар из. Don't worry. Сагот ма де. Okay. Your face is like a thunder. Бомбист бат. Things happen. Хулаш хӀамаш да. What are you talking about? Фу я ювцар? Hurry up. Сихле. Чё, типа ингушский хорошо знаешь? Вообще, да. What's up? Фу да керда? Be patient. Сатоха. I don't know. Хацар дар. Genius. Хьаькъал корта. Да.